Halo guys, sekarang aku mau buat malam Play-Doh maksud saya. Tapi Play-Doh nggak tahu Play-Doh jadinya ntar kayak slime Play-Doh gitu, kayak dicampur. Play-Dohnya nggak keras sih guys. Nah, ini bahan-bahannya ada warnanya terserah warna apa. Kalau aku menggunakan warna pink atau merah muda. Terus air secukupnya, mangkuk kecil, sendok, tepung. Cara buatnya, lihat gue guys, aku buka dulu. Udah dibuka. Tuh, susah banget nih. Ya udah, aku tuang dulu ya. Udah dituang, terus masukin tuangnya secukupnya. Ini kita rata-ratain dulu. Nah, seperti ini kayaknya pegang kelembekan guys. Kita kasih tepung lagi. Kalau udah ditambahin, aduk-aduk lagi, aduk-aduk. Ya maaf ya, aku soalnya ini cuma satu orang doang sih, susah jadinya. Aduk-aduk terus sampai kayak tadi itu. Nah, ini kan udah jadi, udah aduk-aduk terus. Kalau kurang, tadi saya tambahin tepung aja ya. Kalau kurang, maaf, suara bising itu suara TV. Tuh, TV saya. Maaf ya, itu berantakan. Tuh, saya lagi sukanya nonton itu Pintu Berkah pagi-pagi. Kita kayak giniin terus. Warnanya biasanya itu yang ini doang, nah itu nggak bisa. Itu cuma Raja Wali sama kupu-kupu. Kalian tahu kan yang kupu-kupu itu? Warna cukupnya seperti ini guys. Nah, ini udah aku kasih warna loh.
Ini kayaknya tapi warnanya kurang deh. Iya, kurang. Kalau kurang, kalian bisa tambahin lagi. Nah, ini guys, kalau udah kayak aku belum berani pegang senter, tangan aku berwarna. Nih, hanya kayak gini. Udah, sekarang udah dulu ya. Bye.